Edrycha tu ôl i ti, Tomos. Gan Tony Maddox a wedi gyfieithu i'r Gymraeg gan Hedd a Non ap Emlyn gyda diolch i Dref Wen. Roedd hi'n ddiwrnod heulog, braf ar fferm Tŷ Isaf. Diwrnod gwych i fynd i grwydro, dywedodd Tomos Tylluan. Ga i ddod? rhochiodd Mick Mochyn. Ga i ddod hefyd? cwaciodd Heulwen Hwyaden. A fi hefyd, gwichiodd Cadi Cyw. Na chewch, atebodd Tomos. Rydych chi'n rhy fach i adael y fferm. Dw i'n mynd i grwydro ar fy mhen fy hun. Paciodd Thomas bopeth roedd e ei angen ar gyfer mynd ar antur, ac i ffwrdd â fe. Beth am i ni ei ddilyn e, sibrydodd Mick, Heulwen a Cadi. Ond peidiwch â gadael iddo'n gweld ni. Wrth i Tomos gerdded ar draws y cae, daeth haid o wenyn a mwmian. Edrycha tu ôl i ti, Tomos. Wrth iddo groesi cerrig y nant, cranciodd y llyffantod. Edrycha tu ôl i ti, Tomos. Wrth iddo gerdded i mewn i'r goedwig, canodd yr adar. Edrycha tu ôl i ti, Tomos. Ond chwelodd Tomos Ddim byd. Roedd e'n rhy brysur yn edrych o gwmpas. Wrth i Tomos gerdded ymhellach i ganol y goedwig, dechreuodd hi dywyllu. Roedd y coed yn dalach ac roedd y cysgodion yn dywyllach. Mae'n well i fi fynd nôl i'r fferm, meddyliodd Tomos. Yn sydyn, sylweddolodd Tomos ei fod e ar goll. Doedd e ddim yn gwybod i ba gyfeiriad i fynd. Dwi ar goll, criodd. Sut mae mynd adre? Yna, Clywodd e rywun yn gweiddi. Edrycha tu ôl i ti, Tomos. Dilynon ni ti, Tomos, eglurodd ei ffrindiau. Roedden ni eisiau mynd i grwydro hefyd. Dwi mor falch, gwenodd Tomos, achos mae mynd i grwydro gyda ffrindiau yn llawer mwy o hwyl na mynd ar eich pen eich hun. Yna, dyma Mick, Heulwen a Cadi Cyw yn dangos y ffordd yn ôl i'r fferm gan edrych ar bethau ar hyd y ffordd. Diolch yn fawr i chi, dywedodd Tomos. Beth gawn ni chwarae nesa, tybed? Beth am chwarae cuddio? chwarddodd pawb.